الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عقيدة الواسطية. نعم. القسم 19. إثبات علو الله، Alla kallankaaxun ŋa ken sabatinden ŋa, على مخلوقاته، a taga honun kamma. إذن الله سبحانه وتعالى a kallanken ni i taga honun kamma. Ken koto dangi الاستواء، Alla a wurugen ŋa aresi kamma. Erenya العلو، a wurugen ŋa taga honun kamma. إذن farqu ŋa ni ke be, istiwa ndo uluwun naxa. الاستواء من صفات الأفعال، istiwa na gelli gollun maxan kutonye. العلو من صفات الذات، ken ŋa gelli jati maxan kutonye. صحيح. إذن الله سبحانه وتعالى a wurgintaxun ŋa ken sabati ti haqiren ŋa a do dalilu benu ga ille katto Qur'ana do hadisa. Amma ke be ga ni a wurugen ŋa aresi kamma, ken sabati ti dalilu be Qur'ana ga di irta do hadisanu, amma haqiren ŋa dalile mawteren ŋa. إذن الله سبحانه وتعالى o hallena a wurugen ŋa aresi kamma na ken xara, lenki a wurugen xa ga taga honun kamma, darsun pay kene ken ɲa kamma. Hona honon ŋa a wurugen ŋa hillo. Ke be ga ni uluwu sifat, nanti maxan koto wuruginten dun ken ɲa ni, soxen ta ke di, ho gi jonko ni kimbakka ɲa nan calli. Mana ho gi jonko ni qibla ɲa Alkaba nan calli, soxen ta ken di. Warno ga na ti kimbakka honu Saudiya xen xen nandi. Ho gi jonko ni qibla ɲa Alkaba nan calli, nanti Alla maxan kutu ŋurginten ni soxen ta ken di. Amma uluwu zat, nanta jati ŋurginten ni soxen na ira. Bidangumu ma dunŋe ti ke ya. إذن ho sahante ŋa ni ke be, Alla a wuruginten ni ti maxan kuton ŋa, a wuruginten ni ti jatin xaxayi, ɲammoxo be gan xawate جل جلاله. An ga da ho ŋare, Alla wurugen ŋa ga fasar ni ho tana yi, an to a gunna ladi, nanti a kaman ŋa di yonkillunŋu ɲa dabari. صحيح. مثلا رفيع الدرجات، ko irinten do warna إن شاء الله سورة غافر di. An ga yigonu ŋalli ti maxan kutu wuruginten dunke. صحيح. إذن amana ni mani Alla wurugintaxu ke ga mundana ken na kari. A sabatinda tafsir ŋa ɲoɲa, xaranŋana ŋa ɲoɲa, Alla wurgintaxu a ga na fasar na ɲa darontaxu ŋa walla ho tana, an na tu nanti a ɲa na karnda na ɲa ke maxan kuto dangani. إذن a sabatindi a wurginten ni ti jatin ŋa, a wurginten ni ti maxan kuton ŋa, ɲammoxo be gan xawatay. Amma a wurgi moxon na kam moxo ga o ma xibari ti ken ŋa. وقوله، a do tunkandi gan xannen ŋa, يا عيسى، ya Isa، إني، n ke Alla، متوفيك. متوفيك ke be hakene ke tafsir nu dantanto. Hana gumunti, وفاة الموت، kallen fatinde, kunti متوفيك، أي مميتك، n ke nan ke Isa karndanay. إذن ke be hakene ke, ke tafsir ranta fana, sabun ni mani Isa ma kara. Hillandin ni kannan xaxayi, kunti وفاة النوم، xenqon fatinde ɲeni. أي إني متوفيك منميك، n ke nan ken xenqendanay. Sikkandi gumunti وفاة القبض، إني متوفيك أي قابضك، n ke nan ken lagandanay. إذن ku tafsir nu hilli be hakene ke kunta me soxini. Warni ti Isa عليه الصلاة والسلام, i ga ra kamma ga mundana kari biranbe. I ti الله سبحانه وتعالى da Isa wurgi fenêtre ɲugoyi, a da wurgi ken ɲa noxu ŋa rawzana. I ti Alla da xenqendi hana, a ga da xenqendi biranbe a da wurgi katta duya جل جلاله. صحيح. إذن kunda ka humande ɲi do me naxane, wona tu kunta me wurgi, girndini. إني متوفيك، n ke nan xenqendanayi, xenqoy ke hallen na ŋurgindanayi, na lagandanayi kattin ŋa. إذن منميك وقابضك، n ke nan xenqendanayi, xenqon pallen ke nan ken lagandanayi kattin ŋa. ورافعك، n ke nan ken ŋurgindanayi, إلي، kattan ke الله سبحانه وتعالى. إذن Alla ga ti ke ni Isa wurgindana katta duya, ke da ko nanti Alla a wurginten ni جل جلاله taga honun kamma. Yere ku benu ga mundana ke maxan kuto na kari, i ti ورافعك إلي، n ke nan ke ŋurgindana katta ŋa, i ta mana ni kannan xaxayi, mana منزلة، n ke wa n ke Isa wurgini dingira wurginte ya. Yere be hakene ke keranta sana ɲammoxo susu di. Dingira wurginte Alla ma ken kono da ila ke be hakene no ŋa ga ti إلي. Ken na mani xa ga koni nanti Alla na wurugini kati yimme ya. Idan an ga na dingira wuruginte ŋa, an ga na be wurugini katandi, awa kiɲa ŋa ken dingira wuruginte ay. An ga na wure ran xa, an ti na ŋa ɲankandini kati ŋa, an ta ti na ŋa wurugini katta duya. Idan Alla ga ti ken Isa wurugindana katta duya, ken da ko Allah subhanahu wa ta'ala uluwwun, a wuruginte ɲaana, ala makhluqati, taga honun kamma. Surat Ali Imran. A do tunka ŋa ti bal ay, mana, bal ay, i ma kari, i ma siti, Yahudiyanu sagandeŋe kamma, inshallah, dimasirinten darsunŋa ke kamma. Suratun Nisa di. Rafa'ahu Allahu, Alla da Isa wurugiya, ilayhi, katta i duya. Suratun Nisa. Idan Alla ti da Isa, i da wurugi katta duya, ke da koy nanti mani, Alla a wuruginten ni taga honun kamma jalla jalalu. Tunkan ti gadi. Ilayhi, katta Alla ya, yas'adul kalmu, digamun ŋa segene katta Alla yi, at-tayyibu, digamu ku benu i surungani. Diganciru, digancennu, kun ŋa segene katta Alla. Al kalma ni kannan xaxay. Kalmatu ken ni digan bane. Kalimatu ken ni digamun ŋa mu, ismu jamu ken ni al kalmu. Digamun ŋa kun ŋa segene katta Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ke da ko nanti Alla a wuruginte ŋa taga honun kamma, a ga ɲaganta, a wuruginte ke ti taga honun kamma, ilayhi ken tarni no ŋa. Yas'adu xa n tarni no ŋa. Ken pallati wal amalu salih, golli siren ŋa, yarfa'uhu, Alla wa ken wurugini katta duya. Idan ke ga da koy nanti mani, Alla wuruginte na ay gonunte, wal amalu salih, golli siren ŋa, yarfa'uhu, ken ɲa na diganciru ku wurugini. Ay gonu xa ga ti wal amalu salih, golli siren ŋa, yarfa'uhu, diganciru ku a ken wurugini. Idan o dangi ke suratu Fatir di. Idan tafsir be ga ni ho deppe ŋa n danŋa nere, wal amalu salih, golli siren ŋa, yarfa'uhu, Alla wa ken wurugini katta duya. Idan ke ga koni nanti Alla a wuruginten ni taga honun kamma jalla jalalu. A do gadi Fir'aunu xa ga ti, ya Hamanu, a ti ya Hamanu, yani waziruhu, ken na a ministre ɲa yi, tunka ɲugu bure ndo ministre bure. Fir'aunu ti Hamanu danŋa ni, ibni li, tagandin ke danŋa ni, sarha, taga wuruginte ya, sarha ni kannan xaxay, bina'an aliya, tagandin ke danŋa ni, taga wuruginte ya, taga gille ya. La'alli, kudon ke ya, ablughu, na kiɲe, al asbaba, killun ŋa, asbaba samawati, kammun killun ŋa, sababunu kunu kuɲe yi, fa attali'a, na yingi, ila ilahi Musa, katta Musa kaman ŋa. Wa inni, n ke Fir'aunu, la azunnuhu, n ŋa Musa jikki, kadiba, garantiya. Suratu Ghafir. Idan Fir'aunu xa ga ti Hamanu na taga gillen ŋa na ken taga, kudo i na sege katta kammun killun ŋa, i na sege katta killun ŋa, kammun killun ŋa, i na inge mana, i na hayindi katta Musa kaman ŋa. Warni ken da ɲi Musa da ko nanti kaman ŋa no ŋa wa kammun di. Idan ke xa ga da ko nanti Musa nenen kamma, Alla a wuruginten ni taga honun kamma. Warni a ga n paxaɲi Musa ga ti Alla wuruginten ni taga honun kamma, Firawunu nta tini wa ingini ga daga na Musa kaman pay non. Sahih. Idan Firawunu dan ke digan be hakene kay. Ay gonu nta da ɲa maniya, i ga Musa garandini moxon be. Ay gonu nti xa ga da ɲa ti tolen ta xumbana da digame ke koni ti kenye. A ga ɲa ho hoy, a goni da kari nanti Alla wa no ŋa, a da na kari xa ga di nanti Alla kammundi xa ga di. Warna ti wa inni, n ke, la azunnuhu, n ŋa Musa jikkiya, kadiba, garante. Idan, ke faru annabi ɲimmu i na ke aqida kamma, Ahlu Sunna wal Jamaa ga kebe kamma, nanti Alla a wuruginten ni taga honun kamma. Amma ku benu ga ti ayi, ta a wa nuxuncu a barindi, a misidendi, a wa kundu, a kundu, kunda Alla ɲa a wa nuxuncu, hayoli a yi ti Alla nuxuncu ya. A joxen da a dingirancu su ka humanten ŋa. Ay gonu xa ga ti ayi, a nta kammundi, a nta ŋuɲendi, a nta xenxennandi, a nta kimbakandi, a nta sayilindi, a nta bambuxundi, o na ta xa ti Alla nta no ŋa. Warna ga nta ho ho di kita, a nta no ŋa. Ku xa benu ga ta wa nuxuncu su ko mante, o na ti a ga da, a ga ma Alla senondi baka dingiranu maxa, dingiranu benu ga nta xa watay. Amma Ahlu Sunna wal Jamaa kun ti Alla, a wi a resin kamma ɲa moxo be ga n xa watay. A na no kam moxo nta tu. Amma to a xungorin katinten ŋa ti ho ho nda mbinne su ko manten ŋa. Jalla jalalu. A do tunkanti xa ga di, a amintum, yala xa kundunten ŋa wa, man tunkan ŋa fi samai, tunka kebe ga kammundi, an yakhsifa bikumul arda, a na ŋuɲen jurtandi taxa kun ŋa, fa idha hiya, an na xusanta ŋuɲe ke ɲi tamur, a ga yonke yonkene. أم أمنتم، أي ma yala ga kundunte ŋa ga, بل أمنتم، إضراب الإبطال. Ay ma yala ga kundunte ŋa ga man tunka ŋa, في السماء, tunka ke be ga kammun di, أن يرسل عليكم, a na xinde ɲa ga kun kamma, حاصبا, yangan xate ya koccen ga ke be noxon di, فستعلمون, o cinna ga wa tuyini, كيف نذير, kamma wa ga nin ke Allah subhanahu wa ta'ala gongonden ŋa. Ku be nu ga ma dunŋe ti gongonden ŋa, i ga ma waju ta i lagarun ŋa ni ke be, o cinna ga warni ti ken ŋa Suratul Mulk. Idan yere a ga ti من في السماء ta hillo, aya hana من في السماء, aya hillandi من في السماء, ke da ko nan ta Allah subhanahu wa ta'ala a wa kammun di ya. Sahih, a wa no ɲammoxo be gan xawatay. جل جلاله. وهكذا yere sasa be hakene kay, o ga ke be ŋalli انهيار الأرض wala انهيار الجبل, aya nu kuda ke, haxatu sanna ŋari nanti ŋuɲen jurte no kuygo. Haxatu nan ŋari nanti gidun jurte no kuygo ne, surtout المحيط الأطلسي ke di. Haxatu gabe an ga ŋalla tele ndo hono ŋa i ga diga munu ken kamma. Idan kun Allah subhanahu wa ta'ala kun juwarna dan ke aya noxon di. Amma yere be hakene ke ti Allah ti من في السماء, yemme ke be ga kammun di. Mana tunka be ga kammun di. Bidangumu, i ti sasa, ke a koni nanti janka, Allah subhanahu wa ta'ala, kammun gorin kati tayya. والعياذ بالله. I ti warni i tangana ti الماء في الكأس, jinŋa a wa kas noxon di, kas ke gorin kati ti ji ke no kuncu ay. Idan i ti yere be hakene ka ngana ti Allah ga ana kammun ɲa di, ken da koy kammun gorin kati ti Allah subhanahu wa ta'ala ya. Sahih. Ahlu sunna wal jamaa, i kundi jaabi ti digamu hilli. I ti ho hanan ni kannan xaxay, sama'u ke be hakene ke amanan ni kannan xaxay, العلو, urgintaxu. Amanan peti nanti kan xottu kuya. Amanan ni urgintaxu ɲe. Warna an ga tini sabul, jinɲan xa nangiri gelli kammun ŋa, yala bugu kan xotte ke a noxon di wa? Abadan. Idan i kunta amanan ni kannan xaxa yere, amanan ni urgintaxun bane. Mana yala a kundunten ŋa wa, man tunka ŋa في السماء, tunka ke be ga urgintaxun di. Sahih, i ta amanan pete Allah kan xottu ku noxon di, amanan ni urgintaxun bane. السماء arabun xannen luxan di ما علاك, ke be ga da urgan kammun di. I ti hillandin ni ke be, في ke be hakene yere, amanan ni على. من في السماء, yemme ke be ga, tunka ke be ga kammun kammun di. Sahih, i ti warni, ولأصلبنكم في جذوع النخل, i ta amanan ni kannan xaxay على جذوع النخل. Min ga da xa siti tamarin gurdon xaxa kamma. I ta amanan peti min ga da xa siti tamarin gurdon noxon di. I ti warni seren ta sitin tamarin gurdon noxon di, an citina kamma. Idan ahlu sunna wal jamaa, i ti yere be hakene ke, من في السماء, tunka ke be ga urugen di, walla ken ŋa من في السماء, tunka ke be ga kammun kammun di. Sahih, amanan peti nanti Allah kammun noxon di ya, walla manga ti kammun gorin kati ti Allah, والعياذ بالله. I ti yere, Allah ga ti, وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله. I ti o na ke aya ga fasarni kan moxo. O na ti ke aya be hakene ke الألوهية, Allah kamani gan kaxu, abad kamani gan kaxu, aya ke na ken ɲa koyini, aya manan peti, nanti Allah wa kammun noxon di, a wa ŋuɲan noxon di. Yemme ke be ga ni bat kamanen paxi xa ŋa kammun di, a do yemme ke be ga ni bat kamanen ŋa ŋuɲen di. Idan digamen manan ni ken ɲa. Ken ta koy nanti Allah yemme a kammun di walla ŋuɲen di. Ken na kannan xaxa koyini nanti a bane a ni bat kamanen paxi xa ŋa ŋuɲen di. A bane a ni bat kamanen paxi xa ŋa kammun xaxa di. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله. A do a ga ti, وهو الله يعلم في السماوات وفي الأرض. Idan a ken ɲa ni tunka ŋa, a tuyini hu be ga kammun di, a da a tuyini hu be ga ŋuɲen di. Suratu Al-An'am aya ke. Ke xa ga na kannan xaxa koyini الألوهية, a kamani gan kaxu, ken ta koni nanti Allah, a wa minna, a wa kammun di, walla ŋuɲen di, mana a bane a ni bat kamanen paxi xa ŋa kammun di, a bane a bat kamanen paxi xa ŋa xaxa yi, ŋuɲen xaxa di. Sahih, amma yere na kannan xaxa koyini, tunka be ga urugen di, walla ken ŋa he tunka be ga kammun kammun di. Ko ayanu na ke a koyini. Sahih, idan o na ti sasa, ko ayanu hay ga ra sabatindi, nanti Allah subhanahu wa ta'ala, a uruginten ŋa, i taga honun kamma ɲammoxo be gan xawatay. Amma a uruginten ŋa kunna kammoxo ga, ayi, a maxan kutun uruginten ni, a jatin xaxa uruginten ni. Idan hu be ga nan tirindi Allah na minna wa kammun di. A ware sin kamma na no kammoxo nta tu, ntongondi tay kundu. Warni, dalilu, alkitab, kitaben da koy nanti Allah uruginten ŋa kammun di. As-sunna, hadisa sahanton da koy nanti Allah uruginten ŋa kammun di. Ken palle al-ijma, tuwanun xa ga su ka humanten ka fenda koy, nanti Alla na kammu ɲa di tuwano sahanto. Ken palle al-aqil, hakra sahanten xa ga da koy, nanti Alla na kammu ɲa di. Har sere be kafira nga ŋa lande i do an na ni kitu ɲotu kammu ŋa ma wo. Ma ke he. Ken palle al-fitra, hadamarenmen taga moxo walla taga hon taga moxo ɲimme, ken da koy nanti Alla na kammu ɲa di. Idan ku dalilu karagi sa koy ni, nanti Allah subhanahu wa ta'ala na kammu ɲa di. Amma, nda ko nan da tamanu me, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, a ga da ho hori tukundu hono a na no i ga da ken maxan kuto na kari. Idan ho ga na Alla jaati ŋurgintaxun na kari ni maxa duŋe tay. Kebe ga na maxan kuto ŋa su gemu kendi nanta maxan kuto ŋurginto ɲaana. Amma jaati ke wurgintaxu i duŋanten ta ti ke yi. Ho ga na ɲengendi na ɲa moxon cu su di, maxa ma wurginten na ken ɲa yi, darontaxu wurginten na ken ɲa yi, ke do, ke do, ke do, ke su ma nan na jaati ke wurgintaxun na kari baane ta. Sahih, an ken na sabatindi, a wurginten ni maxan kuto, a wurginten ni jaatindi xa ga di. القسم ال20 de, taxandi 20 ndi, an ga tu ke kitaabe daga moxo kayfiya ni. A hay ga da 20 do qismunu sikki a ri ti, na Alla maxan kutun cabatindi, a su ni Qur'ana ŋa yan baane. Sahih, lenko hay ga kiɲe 20 ndi ŋa kutten toxo sikkoya. Ken ni Qur'ana ŋa yan baane, na Alla maxan kutun cabatindi o daŋani. Maxan kutu be Alla diganta xa wa na kun na kari ba kano ŋa. Qur'ana ŋa yan baane, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a joŋe ken ɲa. Ken palle a ri na hadisanun, a ri ni hadisanun xa ga yi, hadisanu benu ga da Alla maxan kutun cabatindi, a do kebe ga nta xa wa i ga da kun xata ba kano ŋa, a wa ri ni kun xa ga ɲa taxandi dantanto. Ken palle a wa ri ni tuwano ndigamun kono daŋani. Idan an ga na ke yogo dan ke daga moxo ha ke kitaabe di, ken ɲa ni ga ti ke kitaabe a loxa n xa tawhid al asma wa sifat, an na me kita a loxa kitaabun noxon di. Sahih, amma an ga na joŋe ta hana ŋa daga moxo ke walla samini. An ta katin na ho hami. Amma na ma al istimrar ka hini dume ŋa, lagaru kitaabe ke a liŋona daŋa ndi nan ta kitaabe gabe ya. Idan o hay Qur'ana ŋa yonum baane di, gello na giri, amma hadisa baane xara. Hay dalilu litunu Qur'ana ŋa yonum baane na Alla maxan kutun cabatindi, a do maxan kutu benu ga nta xa wa ni xata. Toxonu benu a di ga n xawa ni sabatindi, a do toxo benu ga nta xa wa na kun xata. Ken palle hadisanu, an da bugu ken di kita, a na ro tuwano ndigamun di. إثبات معية الله, Alla ka ho ga n kaxun ŋa, لخلقه, taga honun daŋani. Idan nanti Alla wa ka hini taga honun ŋa ken cabatinde. Sahih. Idan ke ni babu xori ay, seren ga n xawa na tu, xaranŋundana walla har xaranŋundana ga tanga tawhidi ɲemme an ga n xawa na tu. Ma'iyatullah. Nanti Alla wa ka hini taga honun ŋa. Idan ke wo hutunu kata hinu dantantoye, hanan ni kannan xa ga yi, aqsamul ma'iyya. Alla ka ho ga n kaxo ka hinu taga honun ŋa, a taxando, a taxandini mani me ya. O na ti al-ma'iyya, a taxandini taxandu hilla. Nanti Alla ka hini taga honun ŋa, a taxandini taxandu hilla. Amma an ken be ga nta to, an ga tini al-ma'iyya, ke ke Alla ka hino i ta ɲeme kundo kundo, an ken ta hayini ho hoyi. Amma an ga hayini, an ga na hay kitabun noxon di, to a na gabe a na no i ga xenne ke dingira ya. Tafsirun noxon di, a sarhunun noxon di, an ga ŋalli wa xenne ke dingira ya. Na sabun ɲa, manna qaidanu ko a hami, a ga ni kebe haqiqa ŋa. Idan o ti ma'iyatullahi, Alla ka ho ga n kaxun ŋa ka hini taga honun ŋa, nanti Alla ka hini taga honun ŋa, a taxandini hilloy. Hanan ni kanna ŋa al-ma'iyatul amma. Alla ka he ka hini taga honun ŋa ti logoy ŋa. Hillandin ni kanna xa ga al-ma'iyatul khassa. Alla ka he ka hini taga honun ŋa ti xerexere ŋa. Ke ga ri ni taxandi hilloya. Ma'iyatul khassa a ri ni taxandi hilloya. Amma ga na ri nanti al-ma'iyatu al-amma. Ma'iyatul amma ga na ri nuxusu nanti Alla ka hini taga honun ŋa ti logoy ŋa. Amanan ni kannan xa ga ya. Sahih. Ahli sunna wal jamaa, i me na ga hono ano ŋa nanti Alla ka hini taga honun ŋa, i da ken na kariya, bidankumu da ken na kara ahlul kalam. I wa fasarni yonkin lunŋuɲe. Amma ahli sunna wal jamaa i me ga ga, Alla ka he ŋa ka hini taga honun ŋa, ahli sunna wal jamaa i me ga soxe ŋi do me na gane. Honu da ko i ti Alla ga na ti wa ka hini taga honun ŋa, amanan na ti tuwaxun ŋa, bi ilmihi ti tuwaxun ŋa, bi qudratihi ti ranen ŋa, bi sultanihi ti immankaxun ŋa, bi sam'ihi ti ŋallen ŋa, ti muken ŋa, bi basarihi ti ŋallun ŋa. Idan honu da fasari kunda. I ti Alla ga na ti wa ka hini taga honun ŋa, amanan na ta tuwaxun ŋa, ta ŋallen ŋa, ta muken ŋa, Tarane ŋa, ta tunkaxu ŋa. Nxa ma nan peti nan ta yimme a kahini taga honu ŋa. Sahih, idan Ahlus Sunna wal Jamaa groupe ɲugo daga do ke yi. Alla ga na ti wa kahini taga honu ŋa noxu su, i na ti ta tuwaxu ŋa. Bi ilmihi, bi basarihi, bi sam'ihi, bi qudratihi, bi sultanihi, wa halumma jara. A do ke me tana su daga na. I na ke a kamma. Sahih. Hillandi gumu muhaqqiqina nu ɲugonu daga ko Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ko a ga ra sabatindere. Nanti haqiqa ɲa ni Alla wa kahini taga honu ŋa. Sahih. O nta tini ta tuwaxu, o nta tini ta ŋalle, o nta tini ta danke. Alla wa kahini taga honu ŋa. Sahih. Mana Allah subhanahu wa ta'ala mimme a jata kahini taga honu ŋa. Sahih. Ibn Taymiyyah nu ti, a ma nan peti nan ta tuwaxu walla danke walla a mimme a kahini taga honu ŋa. Sahih. Nxa a kahini taga honu ŋa, ken ta koyini nanti a nta aresi kamma. Na sabu ɲa o ga dangi ke, babu kebe, nanti Alla wuruge ŋa taga honun kamma. A ga na ti Alla wurugi taga honun cusu ka humanten kamma. A halle nanti Alla kahini taga honun ŋa, i tini ken xarana ɲaana kamma. A wurugi taga honun cu kamma, kahini taga honun ŋa, ke ra nta ɲaana. Idan kendi i kunda fasari tuwaxun do hube tana, Ibn Taymiyyah no rahimahullah. Kunti ayi, i ti Alla a do taga honun nta ɲa moxo ya. Taga honu ɲimme be haykene key. An ga tini, "Ma zilna nasiru wal qamaru ma'ana." O ma giro ga terne xaso ŋa kahinoyi. Sasan ken do xaso ŋa dingira bane wa. Xaso na minna, a kamundi, an ken ba ŋuɲende. Haga tuna a ra ɲaana yimme. An na kumme ɲimme a du metron kummun do hoyne. Est-ce que xaso ŋa yere ŋa? Xaso n pay kammu ke a da manga no xobe, an jele ŋandi. Ba ke a he, ke a kena Alla taga honye. Idan i ti Allah subhanahu wa ta'ala, ahlul kalam ga ti sasa, o ga na ti Alla no kuncu kenda ko da ka an ga kompe be da Alla wano ŋa, an ga bire be da Alla no ŋa, an ga mobili be, o na ti konda ke koni dangani. Alla do taga honu nta bana, laysa kamithlihi shay. A wi are sin kamma ɲa moxo be ga n xawa ta taga honun kammundi, n xawa kahina ŋa xaxa. Maxa ke na kari. Sahih. Idan sasa o da tun nanti janka an nanti Alla wa kahini taga honu ŋa ti tuwaxu ŋa ti danke, ti danke. Yabo Ahlus Sunna wal Jamaa yugo a kamma, nxa muhaqqiqina nu ŋa kebe kamma. Kebe sahante ŋa ni, a wi are sin kamma ɲa moxo be ga nten xa kahini taga honu ŋa. Sahih. Idan ke ya ni ho sahante ŋa. Ken ɲa na an ŋa yugonu ŋalla. Soninkara ho gabe do kebe ga domi ken ɲa. Alla nda ti i wa kahini kuya, o na ti ta tuwaxu ŋa, walla ken ga ta danke ya, ma ke ya he, o do ke an domi. Walakin na haqiqa n bangandi, ho sahante ti ken ŋa, ho sahante ni kan nan xaxa ya, ken ɲa, a wi are sin kamma ɲa moxo be ga n xawa ten xawa kahini, a ga na ti wa kahini kebe, a kahini ken ŋa. Sahih, Ibn Taymiyyah nu da ke dalila bangandi. Idan o ti al-ma'iyya ni hillo, al-ma'iyyatul amma da al-ma'iyyatul khassa. Al-ma'iyyatul amma, Alla kahini taga honu ŋa ti logoyen ŋa. Sahih, Alla ga na ti Alla kahini taga honu ŋa ti logoyen ŋa, amanan ni kan nan xaxayi, al-ihata, ken ni gorin katen ɲa ti taga honu ŋa. Mana Alla gorin katinten ŋa ti taga honu ŋa, an ga hoho konni, an ga hoho ɲaana, an ga alhala su di mire su ga ra ŋa, a tuwaxu ŋa su ko humanten. Sahih, idan a ga na ɲa al-ma'iyyatul amma nuqusu, an ga ti na amanan ni kan nan xaxa, Alla gorin kate ti taga honu ŋa. Amma an da ɲa nuqu be al-ma'iyyatul khassa, warna al-ma'iyyatul khassa, a wa ɲaana hillo ya. Sahih. O na ti al-ma'iyyatul khassa al-muqayyadatu bi wasfin. Alla wa kahini taga honu ŋa ti xerexere ŋa kebe sitinten ŋa ni ti maxan kuton ŋa. Misale di, Alla wa kahini Allan kannano ŋa, "Inna Allaha ma'a alladhina taqaw." Alla wa kahini yemmu ŋa ku benu ga kanu Alla yi. Sasa keni maxan kuto ɲa, Allan kanne ni maxan kuto ɲa, an ke latin an ke ɲa toxoni. Maxan kuto ɲa ni ke, sere su ga ɲa Allan kannane, a wa kahini. Idan Allah subhanahu wa ta'ala wa kahini maniya Allan kannano ŋa. Sahih, a warni xa ga de, al-ma'iyyatul khassa al-muqayyada bi shakhsin. Alla wa kahini taga ho ŋa ti xerexerentaxu ŋa, amma ti a kama ɲimme jati ŋa. Sahih, amanan peti maxan kutoyi. Ko fare alayhi salatu wassalam a ga ti Abu Bakri dangani, "La tahzan, inna Allaha ma'ana." Maxa suna, Alla wa kahinoya. Mana ke, kahini soro hilli a xerexere noxondi. Ke hakina ma'iyatu al-khassa al-muqayyadu bi shakhs. A da Alla ga ti Musa do Haruna dangani, "Innani ma'akuma أسمع وأرى. Idan ke xa na المعية الخاصة المقيدة بالشخص. Idan Alla wa kayini taga honu ŋa ti logoye ŋa, o da ke hami. A kayini taga honu ŋa ti xerexere ŋa. Xerexere ke xa taxandini hilloye. A wa kayini taga honu ŋa ti xerexere ŋa, haxatunu ti i maxankuto ŋa. Maxankuto ken da sabati sere su yi, a wa kayina ŋa ti ken ŋa. Haxatu, mana ti maxankuto ŋa. Haxatunu a warini xa ga di tanɲimme xerexere n jaati ŋa. Alla wa kayini karsa yi ti ke fo fulana ya. Idan معية الخاصة, an da ri noqu be a mana ni kannan xa ga yi, النصر والتأييد, demande a do sembende. Idan المعية، معية العامة, ga na ri noqu be, a ma ri maxankuto kamma, a ma ri ho kamma, Alla wa kayini taga hono ŋa ti xerexere ŋa. E ke ti loge ŋa fo ani. A mana ni kannan xa ga Alla gorin kate ti taga hono ŋa. Amma an da ri ti xerexere ŋa hillo ani. Imma an da ri ti maxankuto ŋa, ke maxankuto ga na hubenu Alla wa kayini ya. Ti demanden do sembende ŋa. Walla ke ŋa an da ri ti soro xerexeron to a xibare ŋa, Alla wa kayini kun kamannu ŋa ti maniya demanden do sembende ŋa. Idan معية العامة a do معية الخاصة, معية العامة ni kannan xa ga Alla gorin kate ti taga honu ŋa. معية الخاصة ɲa moxonun pilli ni kannan xa ga yi, Alla wa kayini taga honu ŋa ti demande ŋa a do sembe ŋa. Walakin o nta tini ta tuwaxu ŋa, a wi kan pato ɲeri kamman xa wa kayini taga honu ŋa ga di, ɲa moxo be gan xawatay. Idan a hay ga jonge kannan xa ga yi المعية العامة. A ti وقوله, a do Alla digan xanne ŋa, وهو الذي، هو الذي tan. هو الذي, Alla ke ɲa ni tunka ŋa, خلق السماوات, a ga da kanpato ɲeri taga, والأرض, a do ŋuɲe ŋa, في ستة أيام, bito tummi noxon di. ثم استوى, sage ken palle a wurugi, على العرش, aresi kamma ɲa moxo be gan xawatay. يعلم, Alla wa tuyini, ما, hoho nda minne su ko manten ŋa, يلج, ken ga rono, في الأرض, ŋuɲen di, وما, a do Alla tuyini hoho nda minne su ko manten ŋa, يخرج, ken ga baka, منها, gelli ŋuɲen ŋa. وما, a do Alla tuyini hoho nda minne su ko manten ŋa, ينزل, ken ga yanqana, من السماء, na giri gelli kammun ŋa. وما, a do Alla tuyini hoho nda minne su ko manten ŋa, يعرج, ken ga segene, فيها, kammun di. صحيح. وهو, Allah سبحانه وتعالى, معكم, a wa kahina ga yi, وما يعرج فيها, o dangi ke tafsiri ŋa dingira ɲugo da tafsiri bangante ɲugo ti non. Shahidun ni kannan xa ga yi, وهو, Alla, معكم, a wa kahina ga yi, أينما كنتم, noqu su a ga ga na i no ŋa. Idan, Alla wa kahina ga yi, noqu su a ga ga na i no ŋa. Sasa tafsir nu hilli. Ahli sunna wal jamaa maxa. An na daga ti ho hana ŋa mana ta koro, an na ti ta tuwaxu ŋa, ta ŋalle ŋa, ta muke ŋa, ta rane ŋa, ta tunkaxu ŋa. Idan, ahli sunna wal jamaa, i gono daga do ke kamma. Amma ke be ga ni ho hawlanten ŋa muhaqqiqi de, Ibn Taymiya nu ga daga te ke babu imme, ari imme ni kenye. Ken na Alla wa kahini taga honu ŋa mana, a yi aresin kamma ɲa moxo be gan xawatay, nxa kahini taga honu ŋa a gorin katinten ŋa tiyaxa. صحيح. Idan i na ti ke da المعية العامة. Yere be hakene ka ti, وهو معكم, a ken ŋa wa kahina ga yi, أينما كنتم, noqu su a ga ga na i no ŋa. Kuran na tu معية العامة ni kanna معية الخاصة. Yere be hakene ke yala taga honu duran xerexerenten ɲa na no a ga ri xibaren di wa. Soro duran xerexerenten ta no ŋa a ga ri xibaren di. Maxankuto xa mari, a wa kahina ga, a ga ga na Allan kanna no, a wa kahina ga ga ni mu'minu ni. Ken duran mari. Idan a ri sasa loge ɲa kamma, i na ti ke da المعية العامة. A mana ni kannan xa الإحاطة, Alla wa kahina ga yi ti gorin katen ŋa. An ga ɲa sere burey, Alla wa kahina ŋa. Mana ti gorin katen ŋa. An ta ho ɲaana ga nta seda. An ta ho konna ga nta seda. An ga ɲa sere sire me ga ga, a wa kahina ŋa ti gorin katen ŋa. An ta ho ɲaana ga nta seda, an ta ho konna ga nta seda. Ni na ti ke da المعية العامة. Sahih, demanden ta ke di, sembenden ta ke di, hohon ta ke di, a wa kahina ŋa, a wa an korosin tanni. Sahih, a buren da sir, an ɲa kafiri yo, an ɲa mumini yo, i na ti ke da المعية العامة. Ke mana ni kannan xa ga yi, Alla gorin kate ti taga honu ŋa di gollu, a do hohon dambinne. والله, Alla, بما, ti hohon dambinne, تعملون, a ga ken gollini, بصير, ŋa Alla na ɲaana, Suratul Hadid. Idan ho hanan pay kene ke, وهو معكم أينما كنتم, i na ti ke da معية العامة. وقوله, a do tunkan digan xannen ŋa. ما يكون, an ta ɲaana, من نجوى, gelli me ŋallano me ŋallen ŋa, ثلاثة, groupenu sikki ya, an da linŋa nan na ti ما يكون, an ta ɲaana, من نجوى, gelli me ŋallano ya, ثلاثة, يعني متناجين. Gelli me ŋallano ya, ثلاثة, me ŋallano ku benu ga ni soro sikki ya, إلا هو, ma ga nta Alla, رابعهم, a ga ni naxatandin ŋa. ولا خمسة, a nta ɲaana gelli me ŋa lano ya, i jaaten ŋa ni karago ya, إلا هو, ma ga nta Alla, سادسهم, a ga ni i tummundin ŋa. ولا أدنى, wala ta nta ɲaana gelli me ŋa lano hube ga logonta, من ذلك, dinan ta ken koni ho jaaten di, ولا أكثر, wala ta nta ɲaana gelli me ŋa lano hube ga gabonta ken koni ho jaaten di, إلا هو, ma ga nta ken Alla, معهم, a wa kahini ya, أينما كانوا, noqu su i ga na i no ŋa. Idan ke yan xa hi xerexerente a di, munafiqinu ɲa ɲi, i daga na me ŋallen ŋa, i na ti wa mu'minunun torono. Parce que a ti mu'minunu ŋa ni ŋari me ŋallen ŋa, ta yon kille xene. Ken biren ŋa, i da koni da nan taxa bane xa maxa toxo me ŋalli, parce que a si kalli tino sondo me ŋa. A har la xa soro sikki ga na yi. Hillo ga na gudu gudu nan bane toxo, a wa si kallo nan condo me ŋa. Idan i ti sasa i bane maxa toxo me ŋalli, mu'minunu ŋa nta di. Sasa, i yille kita, i wa ken xa ɲaana, toranden do hube tane, soro sikki na me ŋari, soro karagi na me ŋari, a ya ɲa n xa ke ɲa moxo a di. Ken ŋa, a ga na ɲa tanɲere, Alla wa kahina xa yi. A ga nda ɲa hillo i me xa, Alla wa kahina xa yi. Sahe, amma ken paxati ɲa, soro sikki na me ŋari, Alla ti ke a ni naxatandi. Walla soro karagi na me ŋari, Alla ti ke a ni tummunde. N xa ga ja a ti ولا أدنى من ذلك ولا أكثر. Hube ga logonta ken ŋa jaaten na, a ga na me ŋari, Alla wa kahina xa yi. Hube ga gabonta ken ŋa jaaten na, a ga na me ŋari, Alla wa kahina. N xa shahidu ni kan nan xa ga ti, إلا هو معهم, ma ga nta Alla wa kahini ya, أينما كانوا, noqu su i ga na i no ŋa. Ke ga be hakene ke معية العامة. Sasa mu'minaxu ma ko nere, kafiraxu ma ko nere. وهكذا soro xerexeron to xa xibare heti, ken ni loge ɲa, إلا هو, ma ga nta Alla, معهم, a kahini me ŋa lano ku ya, gundandano ku ya, أينما كانوا, noqu su gundandano ku ga na i no ŋa. Sahe, idan demanne do sembenden ta kadi mana Alla gorin katen ŋa ti ya. ثم ينبئهم, sage ken palle Alla wi xibarini, بما, ti ho ŋa, عملوا, i ga da ken golli, يوم القيامة, sigen kota. Ay xibarini ti ho ŋa i ga da ke be golli duna di qiyaman kota. إن الله, Alla, بكل شيء, ti honne be si, عليم, tuwaana ni. Ken ɲa ni Imam Ahmadu ti ke aya, jonŋe ti tuwaaxu ŋa, lagar ti tuwaaxu ŋa, Suratul Mujadala. Idan, معية العامة o bugu ken di. Sheikhul Islam Ibn Taymiya, a da ayo hilli arti ken dalilen ŋa yere. An gaban xa da hillo bane arti. Nxa معية الخاصة, hay ga da ayo karagi me ri ti ken dalilen ŋa. وقوله, a do tunkan digan xannen ŋa, لا تحزن, a ga ti faren ga ti Abu Bakri danŋa ni, maxa suna, إن الله, haqiqa Alla, معنا, a wa kahino, Suratu Tawba. Faren do Abu Bakri radiyallahu anhu, Abi Bakrin fare sallallahu alaihi wasallam, haxati ke be i ga gidin kummen noxon di, i ga katta Madina ya Gari Thawri, i ga ra noxon di, i ga hokku. Hilla kappano lino ŋa Abu Bakr ta ti i ga ndi wure ra ŋari su ɲoŋalla, i ga ndi wure hay su ɲoŋalla. Faren ta danŋa ni maxa suna Alla wa kahinoya. Sahih? Alla wa kahinoya ti mani ya, بالنصرة والتأييد, ti demanden do sembenden ŋa. Sahih? Idan ke be hakene kan na ti المعية الخاصة المقيدة بشخص. Ke ni Alla kahen ɲa kahini hadamarenmen ŋa, ke be xerexerenten ŋa ni ti soro dantanto ya. Ke ni kan na soro hilli bane. A ga ti, لا تحزن إن الله معنا, faren do Abu Bakr. Sahih, idan مقيدة بشخص. Sasa ke mana ni kan nan xa ga demanda do sembende. Amma o ga bugu hillo hana ke be da المعية العامة, ke ni kan nan xa ga kamma gorin katen bane. A do tunkan digan xannen ŋa ti Musa ga danŋa ni, إنني, haqiqan ke Alla, معكما, ŋa kahina xa yi, ti demanden do sembenden ŋa, i na ti ke ga da المعية الخاصة المقيدة بشخص. Warni soro xerexerento a hakene ke, ke ŋa ni Musa a do Haruna عليهما الصلاة والسلام. أسمع, ŋa mugini, وأرى, ŋa ŋarindini xa ga. إذن المعية الخاصة المقيدة بشخص, Allah, yere Ibn Taymiya hay ga da dalilu hilli ri ti ken ŋa. Sahih, ken palle المعية الخاصة المقيدة بالوصف, hay ga da dalilu sikki ri ti ken ŋa. Sahih, mana, ti maxan kuto ŋa xoni. Alla digan xannen ŋa, إن الله, Alla, مع الذين, a kahini yemmu ŋa, اتقوا, yemmu ku benu ga kanu Alla, والذين, a do Alla kahini yemmu ŋa, yemmu ku benu, هم محسنون, i ko ŋa ni hi siri ɲaŋano ya. Katta Alla komo ŋa, katta Allah subhanahu wa ta'ala ya. Idan yere be hakene ke i na ti المعية الخاصة المقيدة بالوصف. Ke ni Alla ka huge, ka penye, ka hini taga honu ŋa, ke be xerexerente ŋa ni ti maxan kuto ŋa. Sasa maxan kuto ɲalli, sere su ga ɲa Alla n kannana, Alla wa kahina ŋa, ti demanden do sembenden ŋa. Sere su ga ɲa hi siri ɲaŋana, Alla wa kahina ŋa, ti demanden do sembenden ŋa. Amma Faren do Abakar xalle ke, ken xerexerenten na ti hilli bane ay. Ken peti maxan kuto, manga tanke ŋarno ken noxondi. Musa xa do Harun xalle ke, إنني معكم أسمع وأرى. Ken xerexerenten na ti hilli, an ke lante tina ŋarno ken noxondi. Warni kelli ti soro dantanto a xibaren ŋa. Amma ke aya be hakene ke, إن الله مع الذين اتقوا. An ga na ɲa Allan kannana ŋarno a noxondi. والذين هم محسنون. An ga na ɲa hisir ɲaŋana ŋarno a noxondi. Idan ke xerexerenten na ti maxan kuto ɲe sasa. Sahih. Suratu Nahl. A do Alla digan xannen ŋa. واصبر, sabari, واصبروا de. Xa sabari, إن الله, haqiqa Alla, مع الصابرين, Alla kayni sabarano ŋa, Suratul Anfal. Idan Alla kayni sabarano ŋa, ke xa be hakene ke, maxan kuto ɲani ke. المعية الخاصة المقيدة بالوصف. Ke xa xerexerenten pay ti maxan kuto ɲe. Ho ga ɲa sabarane sasa, Alla wa kayna ŋa, ti maniya, ti demanden ŋa, a do sembenden ŋa. A do Alla ti xadi, كم من فئة, an ga ba gelli jama ya, قليلة, jama ke be buccinden ŋa ni, غلبت, ken xalibindi, فئة, jama ya, كثيرة, jama ke be gaben ŋa ni, بإذن الله, ti Alla duŋen ŋa. An ga ba jama loxe, a jama gaben ŋa, ken xalibunu, ti Alla duŋen ŋa. Shahidun ni ke be, والله, Alla, مع الصابرين, Alla kayni sabarano ŋa. إذن المعية الخاصة بالوصف. صحيح. المقيدة بالوصف. Ke be hakene ke, ke xa na ti maxan kuto ɲe, an ga na ɲa sabarana yi Alla noxondi. Suratul Baqara. Idan sasa an ga na hay Ibn Taymiya ke yugo tuwaxun ŋa, an ga ŋa la tuwaxun xori xori xore ɲen. Hanan ni kannan xa ga yi ma'iyatullah, Alla kappen ŋa kayni hadamaren mun ŋa, a taxandinten ŋa ka hilloya. Ho hana i na ti ken da al-ma'iyyatul amma, ke be logonten ŋa ni kahirin do islamin cuwadi. A da ayo hillirti ken ŋa. Ken palle a ri kita al-ma'iyyatul khassa. A da ken xa ga taxandi hilloy. Al-ma'iyyatul khassa al-muqayyada bi shakhs. Ke be xerexerenten ŋa ti soro dantantoyin kollan ŋa, soro ku xerexerenten ɲa ni. A ra nta ɲangene kun ŋa na ɲa an ke ŋa moxo susu di. A da ayo hillirti ken noxondi. لا تحزن إن الله معنا. A do إنني معكما أسمع وأرى. Ken palle a bu ken di, المعية الخاصة المقيدة بالوصف. Ke be xerexerenten ŋa ni ti maxan kuton ŋa. Idan a ri ayo sikirti kun xa ga dalilen ŋa ni bugume di. Idan ken ɲa ni ke kitabe an ga na xara ti haqiren ŋa, an ga ŋa la Ibn Taymiya, a tuwaxun ŋa bangena kitabun cusu di. Ke kitabe xa ŋa ɲi na a tuwaxun ŋa bangena di. Warnan ke ko xarle manke ŋarni tanni, Alla kayni taga honu ŋa ɲeme. Makahe. An ŋarna ŋa ko ayanu su xarna me di sasa ŋa dangina an ta tun. Amma ke be ga na ga to a ga na arta a ti ni ke go tuwaxun dangi. Sahih. Sasa ayo mani me no maxa yere, ayo ɲere a ho maxa yere. Ayo ku ɲere a di su taxandi. Hillo ŋa da ku ɲa al-ma'iyyatul amma. Alla kahe, kahini taga honu ŋa ti logoyen ŋa. Ken palle, ayo n karaga da ken ɲa kannan xa ga al-ma'iyyatul khassa. Alla ɲaŋe kahini taga honu ŋa ti xerexeren ŋa. A sage na li kun karago xa ga na kun xa ga taxandi. Al-ma'iyyatul khassa al-muqayyada bi shakhs, a da ayo hillirti ken ŋa. Ken palle al-ma'iyyatul khassa al-muqayyada bil wasf, a da ayo sikirti ken ŋa. Yani an ga na toxo Ibn Taymiya no hayni, toxo benu gi maxa, wallahi, hadamarenmen nan xire ti façon ŋa nta xo ŋa tanni, i ga ke be ko na su ni tonŋu ɲa yi. Amma hadamarenmu ɲa ni, masumu heti xo xe faru moxo. Amma i digamen ŋa, an ga ɲini, a tonŋu ɲa ŋa ba dinan ta tanan ŋa. An na ko a toxono nan daga sere go digamen ko nan ta hari damiruntu. A ku ɲimme debudun ko ɲanda kalfe ti albaharu ɲani, ti hanŋe ɲani. Sere tana maka hayde, a ga yimme deben bane. A ti bataran tuwaxun ta maxa. Haxa tumi mi ga ti, ti tuwana kurunte ɲani. Siran xarana ga ɲana tuwana kurunte ba. Fare alayhi salatu wassalam, a ɲa annabi ɲin kurunte aywa. Tuwano benu ga dangi ɲa tuwano ku, Abubakar ɲi tuwano kurunte aywa. Kun peti digama tuwana kurunte. An ta ho to an kuru, ken do tuwana kurunte na ŋa kun nan bana. Tuwana ɲaga na ŋa sanki, ke a mundan maxa na tuwaxun canki soronda. A ga debe ŋal mami bo anti damiruntu. Igun damire ndo yaxar damire anti ba kamedi. Ken be ga tina taxuni, i ga ke Ibn Taymiya ga jannam. Na ka nanti kafiri ɲana ga maro bendu kundu do kundu. Ya akhi. Alla yanqayen ŋa, wuro lagara Alla yanqana yanqa moxo be ga n xawa tay. Ibn Taymiya da ken ɲa sabatindin xa i ga mundana xoni daga garen ko ti Ibn Taymiya ti Alla yanqana xo i dan ke yanqa moxo ta ɲa escalier kamma ta yanqa escalier ke bane hillo sikko ta ti Alla yanqana ke moxo. Tara Alla misali. A ɲa mumasila ya. Sere be kitabe ŋa ni ke, ken ŋa ɲaana mumasila yi wa. A kitabun pay ke. Alla yanqayen xibaaren kamma da kitabe mu ma ɲarti. Ke digame a ma har kore katta dan ke bonondini ya. Na gurja, gurjanden ke paxen pa. Amma ke sumana ni kan nan xa ga tuwaxun ti maxa. Ay gono an ga ɲi nan te Ibn Taymiya tu yimme. A ken ken da mugu soro ɲa ga wa konni. Ti Ibn Taymiya nu ku kumpe kunni kahirun ɲa yi. I ti ho taxu a ta ti Ibn Taymiya nu ku ma Alla nda yampa kun maxa, kun ga sago Alla moxon be. Ya axi, tuwaxu ga nta maxa kuru. An kuru, an ga ɲi nan ken te Ibn Taymiya tu yimme few. An ta moxo su tayi. An ga na mugu i ga ti Ibn Taymiya ta ɲeme. Ke go be hay kene ka dan ke tuwaxu be hay kene ke, ke kitabe be hay, ke kitabe nante. Ken ɲa ni kitabe ke xaranŋen jonŋa de ŋa, ŋa da honu ŋari. I ga ra du hoyindi maxu nanti kun xoni ɲamundono hotana jonŋa. Xo ga Malikiya wonda ka. Nda to haqiqa, haqiqa ke kitabe i ma danga kamma harta bane. Nxa ga na jama ŋa na dunŋe ke kitabe ga na timme. Insha Allah, o ga sage dangina kamma ta bane xadi ti jonŋe ŋa. An ga ŋa Alla hami xore wa kittadi. O ku tafsir na na xarna ta, inna Allaha ma'a alladhina taqaw. Alla kani yemmu ŋa ku benu ga kanu Alla ke anta. Wa huwa ma'ahum, Alla ka hina ina ma kanu nukusi gane no a ɲeme. Nxa hatan panje tanano ŋa wa. O kun kallen ni ta Alla wa ka hini a tanna ɲeme. Alla me ga ka hini sere be. Kale bunda nan ta ken ŋa. Yani a tuwa. An ke ŋa na ti Alla ka hini kahirin ŋa, ti xele bunda nan ta ken ŋa. An digame ken kanna, i digamen ni ke, Alla nda ta Alla ka hina, ta Alla ga ka hini sere be xele bunda nan ta ken ŋa. Idan a tuwa hana kan ka he mpaso. Ka he logonte amma ka he xerexerente, taban ka he logonte ɲa ganai. Sahih, ti ken ni tonŋu ɲa, amma ganai ka he xerexerente ɲa ga. Ka he xerexerente ɲa gani, naam, Alla ga ka hini sere be xele bunda nan tayi. Amma nde ka he logonte ɲa yi, demanden ta ken noxondi, ken na nan gorin kata a tuwaxu ŋa xibaren cusudi. Idan, a wa an demana ku kitabu xaranŋa, an demana tafsir nundi. Saga ken palle, a wa an demana mani tana xa gadi, a wa an demana an sharhunun noxondi, a wa an demana an xaranŋundun noxondi, haran cehe moxo a wa an demana, sere be nde ke kitabe tu, sehe gabe ano ŋa soro ŋa ko, nanke ŋa ko ni moxo tana di, i maxa an da futunde ɲa dabari, n xa ya an da futunde dabari. An ŋa tu, sere nan xire ti haqiqa ŋa. Ay gonu maxa, i kundo sere su ga ra me soxi, ken ɲa an da futunde dabari. I kun xalle ke bane ni tonŋu ŋa. Ma ke a he. An ta ke ɲa moxo di. O wa me soxini, ken ni wajibi ɲa yi. An do sere ŋa ɲa wo ɲa, hara ɲi me da an xarle mu hina me da xa me soxini kundi. Wajib, Ibn Taymiya do Ibn al-Qayyim da me soxi hinu ɲugonu di. Ma ke a ha xarle man xani. Ken ŋa no hinu ɲugonu di. Amma nan xire ti tonŋu ŋa, ken xa ni wajibi ɲa wo kamma. An ga ɲi na kunde be ŋal ma me aqidatul wasita ma toxo muga bada. Walla da toxo muga wa maxa ken da xara kundu ɲa nan danga an ta ha me sutadi. O sunto xara moxo ke to awa. A ga na jonŋa tan na ɲeme. May ga sugu da batte, na ha sunte. Wuci ne duguta. Idan, amanan peti nan tingo sabutene, sorongo di ku benu ga haqiqa bangandin me, ke be ga nga bona ke ɲa koni me dangani. Ku kitabu an xawa karno karano. An ga na kutu an ga, misale di, o ga dangi aya be, ilayhi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. Jalalaina no karati mani, talla a wara gana, a golli sire nga wa kella gana. Ma ke a he. Alla ti wa wurginan ken ta wara gana. Yani Alla wuruge ka hay ken ɲa na karni, mais an ta ko nan ken nan nan diya ya Alla wuruginte yeti. A tin kam maxa Alla golli sire lagana, an ken tin kam maxa an ga ɲin golla ɲon kono ya wa Alla golli sire lagana. An ken ta seda ke be gadi. Parce que kun kan ta munda na ko nan nan ti kun kan ke faso ay. I na digamen litini haram faro ɲa di. Golli sire Alla wara gana, an ken tini kam moxo. Aya ba wara gana. Tonŋu ɲa na Alla wa golli sire lagana, mais ke wure heti ken ŋa. Ke wure na wa wurugini katta duya. Parce que i kun ŋa tini gana wuruge ke sabatini tay da sabatini nan ta Alla wa kammundi. I kun kanta, i ti haqire ma ke sabatindi, i kun ta sabatindi. Idan a hataja an ke ɲa na xara kita, an ni hami, lalla o Soninkara xa tawhidil asma wa sifat, moxo ga na bugu moxo tuduy. Xa ken ŋa haxatini Soninkara ŋa daga na debe ŋa na sine ɲano ŋa. Tawhidil asma wa sifat, an ta kiti bane muku serey. Walla xaso an ŋa ɲana an ta kiti bane muku hoheya. O wa taxunu me maxa kundu ŋa ta. Ti ke a kisinten ni. Alla wa ka hini a ɲeme, a ka hini a su ni ke ay. An ga daga na Abu Zaidun groupe ke, an ŋi kappa me soro 10 walla katta 20 serey. An ga na ti Alla wa ka hini taga hono ma'iyatullah. Ani kan nan xa, a wa ka hini a ta. I ga hagara so a ko, a wa ka hini a ta. Ma ke a he. Nxa ka hini a kam moxo, kappen taxandini mani me ya. Harsa taxandu ɲugonano, ku gama kebe bangandi o. Ma'iyatullah. Harsa taxandu ɲugonano, o hatajino na kun bangandi, o kuma kun bangandi. Na sabu ɲowa munda, bicinne be ga kona, a ga na ken ɲa hami. Arno ala halan curondi, sallallahu alaihi wasallam.